Bien. Pour clore cette manifestation sur le printemps des poètes contemporains, j'ai donc choisi 4 auteurs, mais sur le thème commun de la poésie. Tout d'abord, Boris Vian, dont on va commémorer le 50e anniversaire de la mort, survenu le 23 juin 1959, à l'âge de 39 ans seulement. Et le poème que je vais dire est le dernier qu'il ait écrit quelques jours avant sa mort. Conseil à un ami. Ami, tu veux devenir poète? Ne fais surtout pas l'imbécile. N'écris pas des chansons trop bêtes, même si les gourdes aiment ça. N'aimez pas l'accessoire idiot ou le sombrero du Mexique. N'aimez pas le parfum brûlant ou le cormoran exotique. Mets des fleurs et quelques baisers tendrement posés sur ses lèvres. Mets des notes en léger bouquet et puis chante-les dans ton cœur. Ami, tu veux devenir poète? N'essaie surtout pas d'être riche. Tu feras de petits bijoux que l'on te paiera 25 sous. L'éditeur va te proposer de te prostituer sans vergogne. L'interprète va te discuter et va suggérer que tu rognes. Tu riras de ce qu'on dira et tu garderas dans ta tête ce refrain toujours inconnu que tu siffleras dans la rue. De Louis Aragon, extrait de son roman Les Poètes, la poésie. J'ai souvent essayé de m'imaginer la poésie comme le point fermé qu'on glisse dans une chaussette, histoire de voir s'il faut la repriser, ou la grimace d'un enfant à soi-même dans la glace. J'ai souvent essayé de m'imaginer la poésie comme la pêche à l'écrevisse, un chiffon rouge entre les pierres du ruisseau, ou l'étincellement nocturne d'un passage clouté dans une ville déserte, ou le geste subit vers le ciel d'une charrette à bras. J'ai vainement essayé de m'imaginer la poésie. On dit pourtant de moi que je suis un poète. Aussi fais-je des vers, par persuasion. Le jour se lève-t-il si chante l'alouette ou tout autre oisillon? J'ai demandé la poésie au téléphone. Il n'y a pas d'abonné au numéro que vous demandez. J'ai demandé la poésie à l'éclat des armes, inconnu au régiment. J'ai demandé la poésie au fond d'un verre, et la soif ne m'est point passée. J'ai demandé la poésie à toutes les portes. On m'a dit, ah, madame est sortie. Et moi, que voulez-vous que je devienne? Comme un qui s'est endormi sur l'escalier roulant, il saute drôlement à la dernière marche. On ferme les grands magasins. J'irai donc me laver dans la parole amère. Je lancerai des galets dans la mer au bout d'une jetée, au clignotement des phares. J'offrirai dans les rues, aux fenêtres, des oiseaux morts au bout d'un bâton. Je crierai chiffon, chiffon dans l'aurore. Je m'allongerai comme le soleil sur les bancs de midi. N'y a-t-il pas, pour celui qui chante chez les sourds, un strapontin dans le métro? J'ai rencontré la folie au bord de la Seine. Tout le monde lui faisait des compliments. Je n'ai pas aimé sa coiffure, avec ses belles dents mises à la dernière mode. Je n'ai pas trouvé le crime si charmant que tout ça. J'entrerais bien m'asseoir le soir dans les églises s'il n'y avait pas cette insupportable odeur d'encens. J'ai demandé la poésie au carrefour. On m'a dit qu'elle était occupée. Occupée à quoi? Nul ne me l'a dit. Je suis le pauvre qui m'en dit. Par charité, mes bons messieurs, la poésie... La poésie... n'y compte pas, dit l'un d'eux, car tu irais la boire.
Bernard Dimet, qui est mort lui aussi un peu prématurément, 15 jours avant son 50e anniversaire. Il est mort le 1er juillet 1981. Et ce poème est également une sorte de testament. Je ne dirai pas tout. Je ne dirai pas tout. J'aurais passé ma vie à me décortiquer, à me déshabiller, à donner en spectacle à n'importe quel prix ce que j'avais de plus précieux, de plus original, plus vivant que moi-même. Au prix de quels efforts, je ne le dirai pas. Je ne dirai pas tout. On passe au beau milieu de ses contemporains et la figuration n'est pas intelligente. Ils ont tous un cerveau fendu par le milieu dont toute une moitié se transforme en silex. Je vais, jour après jour, envers et contre tout, vers mon point de départ. Cercueil aussi tranquille, aussi doux qu'un berceau. Le besoin de parler ne m'a pas réussi. Les hommes sont cruels et crèvent de tendresse. Les femmes sont fidèles aux amours de hasard. Tout le talent du monde est à vendre à bas prix, et qui l'achètera ne saura plus qu'en faire. L'animal a raison, qui s'est tué pour vivre. Les animaux sont purs. Ils n'ont pas inventé la morale au rabais, les forces de police, ni la peur du néant, ni le bon Dieu chez soi, ni l'argent, ni l'envie, ni l'atroce manie de rendre la justice. Les poissons de la mer n'ont pas d'infirmité. Là, chacun se dévore et s'arrache et s'étripe. Et le meilleur des mondes est encore celui-là, sans parole perdue, sans effort de cervelle, mensonge cultivé, mis au point sans technique. L'antilope sait bien qu'un lion la mangera. Elle reste gracieuse, la savane est superbe, elle y prend son plaisir. Et moi, de jour en jour, je suis comme un crapaud, de plus en plus petit, écrasé, aplati, malheureux sous une planche de jardin. Le soleil me fait peur. Vos regards imbéciles ont eu raison de moi. Je ne dirai pas tout, j'ai compris trop de choses. Mais, de comprendre ou pas, nul n'en devient plus riche. La vie, comme un brasier, finira par gagner, attendu que la cendre est au bout de la route et que tous les squelettes ont l'air d'être parents. Je croyais autrefois à l'âge des étoiles et des sources et du rire et des premiers espoirs. Être né pour tout dire, n'être là que pour ça. Intoxiqué très tôt par le besoin d'écrire, je me suis avancé parmi vous, pas à pas. Et l'on m'a regardé comme un énergumène, comme un polichinelle au sifflet bien coupé qui savait amuser son monde. À la rigueur, le faire un peu sourire, le faire un peu pleurer. J'aurais pu devenir assez vite un virtuose, mais le goût m'est passé de parler dans le vent. Je ne dirai pas tout. J'ai le sang plein d'alcool, d'un alcool de colère, et je vais achever ma vie dans un bocal, comme un poisson chinois. Peut-être un sélacanthe. J'aurai, j'en suis certain, de l'intérêt. Plus tard, vous aurez des machines à faire parler les morts. Je vous raconterai mes crimes et ma légende, et je vous offrirai des mensonges parfaits que vous mettrez en vers, en musique, en images. Mais vous aurez beau faire, je ne dirai pas tout. Je suis le descendant du vautour et du poulpe. Mes ancêtres autrefois survolaient vos jardins et sillonnaient vos mers. Je ne dirai pas tout. Tant de peines perdues. On peut avoir à 18 ans l'impérieux besoin d'aller prêcher dans le désert, devant un auditoire de fantômes illettrés, de beaux analphabètes, ou de milliardaires courtois, ni plus ni moins idiots qu'un ouvrier d'usine. Mais là, je m'ai passé des sermons de ce genre. Je ne dirai pas tout. Or, tout me reste à dire. Comme on a fait l'envers de l'ordre alphabétique, eh bien moi je vais conclure par une préface. Enfin, ou plutôt des extraits, parce qu'elle est longue. C'est un manifeste que Léo Ferré avait écrit pour illustrer son recueil de poèmes paru en 1950 et qui nous interpelle toujours. La poésie contemporaine ne chante plus, elle rampe.
Elle a cependant le privilège de la distinction. Elle ne fréquente pas les mots malfamés, elle les ignore. On ne prend les mots qu'avec des gants. À menstruel, on préfère périodique. Et l'on va, répétant qu'il est des termes médicaux qui ne doivent pas sortir des laboratoires et du codex. Le snobisme scolaire, qui consiste en poésie à n'employer que certains mots déterminés, à la priver de certains autres, qu'ils soient techniques, médicaux, populaires ou argotiques, me fait penser au prestige du rince-doigt et du baise-main. Ce n'est pas le rince-doigt qui fait les mains propres. Ce n'est pas le baise-main qui fait la tendresse. Ce n'est pas le mot qui fait la poésie, mais la poésie qui illustre le mot. Les écrivains qui ont recours à leurs doigts pour savoir s'ils ont leur compte de pied ne sont pas des poètes. Ce sont des dactylographes. La syntaxe du vers est une syntaxe harmonique, toute licence comprise. Il n'y a point de faute d'harmonie en art. Il n'y a que des fautes de goût. L'harmonie peut s'apprendre à l'école. Le goût est le sourire de l'âme. Il y a des âmes qui ont un vilain rictus. C'est ce qui fait le mauvais goût. En France, la poésie est concentrationnaire. Elle n'a Dieu que pour les fleurs. Le contexte d'humus et de fermentation qui fait la vie n'est pas dans le texte. On a renié les ailes à l'albatros en lui laissant juste ce qu'il faut de moignon pour s'ébattre dans la basse-cour littéraire. Le poète est devenu son propre réducteur d'ailes. Il n'y a plus rien à attendre du poète muselé, accroupi et content dans notre monde. Il n'y a plus rien à espérer de l'homme parqué, fiché et souriant à l'aventure du végétariat. Le poète d'aujourd'hui doit être d'une caste, d'un parti ou du tout Paris. Le poète qui ne se soumet pas est un homme mutilé. Le poète n'a plus rien à dire. Il s'est lui-même sabordé depuis qu'il a soumis le vers français au dictat de l'hermétisme et de l'écriture dite automatique. L'écriture automatique ne donne pas le talent. La poésie est une clameur. Elle doit être entendue comme la musique. Toute poésie destinée à n'être que lue et enfermée dans sa typographie n'est pas finie. Elle ne prend son sexe qu'avec la corde vocale, tout comme le violon prend le sien avec l'archet qui le touche. Il faut que l'œil écoute le chant de l'imprimerie. L'embrigadement est un signe des temps, de notre temps. Les hommes qui pensent en rond ont les idées courbes. Les sociétés littéraires sont encore la société. La pensée mise en commun est une pensée commune. L'abstraction, voire l'arbitraire, a remplacé la sensibilité. L'art est anonyme et n'aspire qu'à se dépouiller de ses contacts charnels. L'art abstrait est une ordure magique où viennent picorer les amateurs de salons louches qui ne reconnaîtront jamais Van Gogh dans la rue. Car enfin, le divin Mozart n'est divin qu'en ce bicentenaire. Mozart est mort seul, accompagné à la fosse commune par un chien et des fantômes. Renoir avait les doigts crochus de rhumatisme, Beethoven était sourd, Ravel avait une tumeur qui lui suça d'un coup toute sa musique. Il fallut quêter pour enterrer Béla Bartok. Rutebeuf avait faim, Villon volait pour manger. Baudelaire eut de longs silence souci de blanchisseuse. Tout le monde s'en fout. L'art n'est pas un bureau d'anthropométrie. La lumière ne se fait que sur les tombes. Nous vivons une époque épique qui a commencé avec la machine à vapeur et qui se termine par la désintégration de l'atome. L'énergie, enfermée dans la formule relativiste, nous donnera demain la salle de bain portative et une monnaie à piles qui relèguera l'or dans la mémoire des westerns. La poésie devra-t-elle s'alimenter aux accumulateurs nucléaires et mettre l'âme humaine et son désarroi dans un herbier? Le progrès, c'est la culture en pilule. Nous vivons une époque épique, et nous n'avons plus rien d'épique. La musique se vend comme le savon à barbe. Pour que le désespoir même se vende, il ne reste qu'à en trouver la formule. Tout est prêt. Les capitaux, la publicité, la clientèle. Qui donc inventera le désespoir? Dans notre siècle, il faut être médiocre. C'est la seule chance qu'on ait de ne point gêner autrui. L'artiste est à descendre sans délai, comme un oiseau perdu le premier jour de la chasse. Il n'y a plus de chasse gardée. Tous les jours sont bons, aucune complaisance. La société se défend. Dès qu'une idée saine voit le jour, elle est aussitôt happée et mise en compote. Et son auteur est traité d'anarchiste. Divine anarchie, adorable anarchie, tu es la seule invention de l'homme. Et sa solitude, et ce qui lui reste de liberté. Tu es l'avoine du poète. À vos plumes, poète. La poésie crie au secours.
avec nos avions qui donnent le pion au soleil, avec nos magnétophones qui se souviennent de ces voix qui se sont tues, avec nos âmes en rade au milieu des rues, nous sommes au bord du vide, ficelés dans nos paquets de viande, à regarder passer les révolutions. Le seul droit qui reste à la poésie est de faire parler les pierres, frémir les drapeaux malades, s'accoupler les pensées secrètes. La violence est l'apanage du muscle. N'oubliez jamais que le rire n'est pas le propre de l'homme, mais qu'il est le propre de la société. L'homme seul ne rit pas. Il lui arrive quelquefois de pleurer. N'oubliez jamais que ce qu'il y a d'encombrant dans la morale, c'est que c'est toujours la morale des autres. Les plus beaux chants sont des chants de revendication. Le vers doit faire l'amour dans la tête des populations. À l'école de la poésie, on n'apprend pas. On se bat. Généralement, je ne dis rien après être passé, mais je voudrais dire qu'en définitive, quand nous disons des poèmes, ce sont avant tout les poètes qui passent. Même quand ils ne sont plus là, ils sont toujours vivants. Merci.